Waterian limite, tu ne voyais pas la limite. Tu laissais ton maison là-bas, tu viens de verser ordures ici, pourquoi? Quel gros cœur. Hein? Tu laisses derrière la maison, tu viens discuter les poubelles. Mon terrain, ça finissait ici. Tu disais moi que je laissais le route, non. Mon terrain finissait ici. Tu laissais ton maison là-bas, tu viens de verser les ordures ici. On a affecté ton mari, vous avez payé le terrain et non la rigole. Pourquoi tu n'as pas refusé l'argent? Aïe, ta pocherie qui sent dans tout le quartier, qui parle? Hey, jalouse, tu faisais moi jalousie pour mon porc. Venu arracher mon terrain. Maintenant, je n'ai plus rien. Ne serait-ce que la rigole, je ne peux plus verser des hey, malchance. Tu vendais un peu, tu laissais un peu pour ton enfant. Hein? Et puis quoi? Bad luck. Ta pocherie qui sent dans tout le quartier. Tout versé là-bas. Hein? Fous-moi le camp. Pocherie, moi senti dans tout le quartier. Tu faisais moi jalousie. Jalouse. Malchance. Disent tout ce qui se dit, se dit, tout bas, ils le disent tout haut. Ah oui, il vit et dort. Le bon monsieur au quartier à l'heure-ci. Donc même avec l'enfant que tu me pourris la vie, vous continuez à vous voir. Dis-moi, dans tout le village, si tu n'as trouvé que la fille Bamenda Sy, avec les jolies filles de ce quartier, de ce village, je te dis, hein, je ne veux pas de Bamenda chez moi. Bamenda, toi-même, tu faisais quoi au quartier à l'heure-ci? Tu ne partais pas à l'école, pourquoi? Tu faisais quoi avec un quoi comme ça là? Moi-même, je ne veux pas de Bamenda. Bamenda, tu insultes-moi. Je ne veux pas. Toi, depuis que tu me cherches, même d'abord, je te regarde. Maman, pardon. Laisse-moi. Arrêtez-moi ça. Arrêtez. Je dis stop. Vous nous fatiguez. Vous nous fatiguez à la fin. C'est elle. Toi, tu voyais mon enfant, 13 ans. Il mettait la grossesse. Tous les jours la bagarre. Depuis des années, vous tournez autour du même problème. Je pensais même que comme le fils devient enceinte, ta fille, cela allait nous ramener un peu de paix. Mais c'est le contraire. Yesh. Yesh, vous devez avoir honte. De ce pas, je me rends à la chefferie. Je profiterai pour en informer le chef. Sinon, quelqu'un va finir par faire du mal à l'autre ici. Je crois que c'est mieux. 13 ans, tu voyais 15 ans. Tiens, passe comme ça. Voilà. Mon cher Agafo, que devient notre cher et beau village? J'ai peur. J'ai bien peur quand j'y pense. Où est passé l'amour? Rien que du matériel. Nos liens de parenté qui disparaissent. Nos enfants qui ne s'expriment plus en langue maternelle. Mais c'est un gâteau. Mais c'est vrai ça. Oh, Batangen, my king. May the gods forgive us. À l'époque, on vivait de l'échange. Mais de nos jours, même l'amour, on achète. Et vous pensez que la sorcellerie n'existait pas? Avec toute la haine que l'argent a engendrée, tout a été bafoué. Nos cultures, nos traditions et même nos valeurs. Mais ces gens-là, les dieux sont fâchés. Et comment est-ce que nos prières seront exaucées si les cœurs sont noirs? Guerrier, va me chercher ces deux femmes et leurs enfants et ramène-les-moi dans cette chefferie. He enjoys.
Joyce parle du quotidien. Ce quotidien-là même que nous vivons tous les jours. Quitte à côté de ce voyou. Mon fils voyou, c'est ta fille qui a ouvert les fesses. Assez. Assez, femme. Je dis assez. Je tiens à vous rappeler qu'avant, même une mouche ne faisait pas de bruit dans cette chefferie. Arrêtez. Respectez-nous. Et que ça cesse. Ce sont aussi nos enfants. Et ils ont besoin de nous. C'est notre comportement qui transforme les enfants. Car l'éducation, c'est à la base. Mais c'est pour ça, les dieux sont fâchés. Cela doit cesser dans ce village. La paix doit régner. La haine doit cesser. Mon garçon, sers-nous à boire. Serre aussi tes deux mamans. Nous voulons la paix. Tu vas aller chez Ateba. Tu dis c'est le chef qui t'envoie. Tu prends encore 10 litres de bon vin de raffia. Et si tu n'en trouves pas chez Ateba, va chez Kamga. Et en passant, tu feras signe à Ekwala et Mbok de nous rejoindre ici à la chefferie. Vas-y maintenant. Nous devons faire la paix pour l'avenir de nos enfants. Nous devons faire la paix pour le bien de ce village. Et en plus, nous sommes un et indivisibles. Notre arbre à palabre est toujours là pour trancher nos problèmes. Tenez. Ivy, prends cette cola et divise-la avec Joyce. La cola dans notre tribu a toujours été signe de paix. Et elle le sera toujours et pour toujours. Je ne voudrais plus vous convoquer ici à la chefferie. J'espère que j'ai été clair. Malheur, je dis bien malheur, à celui-là ou à celle-là qui fera encore des problèmes. Sinon, la colère des dieux, va s'abattre sur elle et sur sa génération. Buvons pour la paix. Buvons pour la paix. Ivy et Joyce parlent du quotidien. Ce quotidien-là même que nous vivons tous les jours. Ivy.